Ya'ahowu talifusö ono Niha. Iada'e tefasugi khöda sambua gamaedola Nono Niha, da tafondrondrongo, imane, "Alai ndra'o Gafökha, alai ndra'o Mbekhu, ibe bakha langu, ba hunö gadu lomanu." Na, amaedola andre sindruhunia tetandrösaigö ia ba niha sangokhögö fa'afökhö dödö ba nawönia niha gulidanö. Sama'udu, samara'u, samaro'a, samambambö otalua. He otalua ba ngafuzi fatalifusö, he ba gorahua niha samati, he ba gorahua hada, he ba gorahua fareta, ba tanö bö'önia. Na si to'ölönia moguna mutöngöni wa niha solau-lau si manö, ba so gohitö dödönia si tobini, so gohitö dödönia si lö atulö. Ba da'ö lalania itörö ba wamalua fawukasa, ba wogamö ohitö dödönia si tobini andrö. Andrö moguna sibai mangelama ita ya'ita ono Niha ena'ö böi tekiko zi no tohöna sökhi-sökhi. Da ta'aröu'ö göi ba wa'aurida gamuata si manö, hadia mbörö me lö hadöi faudu ba zomasi niha, ba mendrua manö ifatuwu ba hörö Lowalangi. Si mane da'ö gamaedola Nono Niha, ya'ahowu!